Puriari Tuhatta, selamat hari Minggu ma dihita saluhukna. Goarni minggutta sadarion, ima minggu patuluhon dung trinitatis, lapatanna hasi tulusadaun ni debata, dohot topik, mangulahon nadenggan, tusaluhut halak. Atong tapasonang marohata amanginang, jumulo mahita martangiang nohom di rohat tabi martangiang mahita. Amen. Maredde mahita siap bukwede nomor 12 ayat 1 satu ayat 3. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Nunga tibuhian di idarohakku Jehovah ninna ibanado, haholongon saleleng-leleng na hubain makaholongiho, dibaheni hutaiti ho marhite-hite dengan bahasa haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan, sailehon jalapatubu madihami haporsiaon nasitong, tabay ma haporsiaon nami ganupari, asalam tugu, lehon madihami holong ni roha na sumarpangasi,
Asa holong rohanami diho dohot didongan nami jolma. Lehot dihami pakirimon na mangulu. Asa marlas ni roha hami mabahen lomo ni rohami. Say uloy ma pangiduan nami. Ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredehita sia buku ede nomor 100 sada ayat 1 ayat 2. Tatangihon ma patik ni debata di minggutta sadarion. Ima sian tulu Musa bidu 10 sia ayat 10 tulu 1 ayat 14. Ndang jadi rupa ommu dongammu manang dobo ommu ugasanna. Jalan dang jadi pogo ommu upani halak pangula pola sahat rodi manogot. Ndang jadi buraammu halak nanengel. Jalan dang jadi bahenommu partuk Tuhan di jolo ni halak nama pitung. Ikon habiarammu do di batamu. Ayau do jahuba. Atong rap mengidugugo mahita sia Tuhan de bata. Ale Tuhan de bata sai pargugui mahami mangulau nobar tupati mi. Amin. Maredehita sia buku ede nomor 624 ayat 1 ayat 2.
Tato potima dosata todo paniribata martangi yang mahita. Ale Tuhan di bata pargugu na suatu dosan jala ama para siroha. Ndang lomoro ham midahamatean ni pardosa. Mulak manian parjati tumadikko dalanna asa mangulu ibana. Ido di pangidoroham. Alani i ubahin hupangidohami. Say sudati maturuturum asa unang mangunai betuhami. Say sesa sude dosa nami. Asa mangulu hami di bagasan asi ni roham. Say pargugoy mahami asa margugo hami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Bagabaga ni di bata taringot tu hasasaan ni dosa. Isebe mangaluhon akan pinilit ni di bata do namamitori. Isedo namadabu uhum hamagoan. Kristus Yesus do nang mate. Alain dada holani. Nang mulak mangulu do jala disiamun ni di bata do ibana mangodihok kita. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Maredde ita sebuku ede nomor 457 ayat 1 satu ayat 2. Turpuk epistel di Minggutta Sadarion tersurat di Pasalmen Bidu 60
Ayat sada satu ayat sia tajahama secara responsoria. Marolopolop tu debatama ale sadok tanoon. Dok hamuma madok debata, tung nasokal do akka pabahenanmu, binahen ni hinatibul ni gogom, ikom marsoba tuho akka musum. Robe mahamu marnida akka pabahenan ni debata, tung nasokal do pangajarionna di manusia. Matua ibana mangarajai marhite-hite hagogo onnai, sai mangaranapi matana tu akka bangso, asa unang dipagijang akka pangguturi dirina. Ibana mabahin hosat ta mangulu, jalandang di loas tota tarsuladit. Ima sahatna, martua ma akan atu mangihon hata ni debata, jala nau peopsa. Amin. Maredehita sebukede nomor 521 ayat sada dohot ayat 2. Tidak koma haporsiau tai, songon nahina tidak kon nidongata sa haporsiau disadok portibion, rap mahita madok, au porsea di bata Jehova, ido ama pargugun na suatu dosan, nato palangi dohotano, au porsea di Yesus Kristus, anak di bata Jehova na sasadai, imana tinubuhon si Maria,
nagabe-gabe setto di porbadia adorak suabuan ido tuhata na tumaon ne bernit di panghuman silatus na mate tarpajal de mana di hau pinor silang na tuat tumadoturu dong ditanam na mangulu diari patuluhon na manaik tu surgo lauhudul siamun di bata Jehovah amanai pargugo na suatu dosani di simai mana pe mamulak sogu tu tanoon manghumi halak na mangulu do na mate au porsea di tod di porbadia jaladong sada huria na badia huria hato panala Kristen akka na badia doh dasa andusa doh diatai na madok mula mangulu do sogu dagnya halak nong mate doh dianguluan na surasuda. Amin. Paduahon Nyonya M. Damanik Boru Bangun Wiksada Isoman. Patuluhon Nyonya Tampu Bolon Boru Nabi Tupulu Wiksada di Rumah Sakit Polri. Dionysus D. Hutagalung Wik 2 pemulihan di Bagas Nasida. Palimahon Amang J. Manalu Wik 2 pemulihan di Bagas Nasida. Paonopon Grace Boru Siagian Wik Pitu Isoman. Nyonya Nababan Boru Tobing Wik 8 pemulihan di Bagas Nasida. Melanita Boru Lubat Tobing Wik 10 Sada Isoman. Angka Rumawi 2 Papungu Pelean. Sadarion Papungu Pelean Dohita Bahen Pelean Tudana Pensiun HKBP Manang Gerakan Rp1.000. Patuluhon tahun kesehatan tahun 2022. Sadarion Duksidung Parmingguon pukul 7 WIB maringana di gerejaon patupaon ni panitia tahun kesehatian do technical meeting loba akapela pinangido ma asa adoksian ganup wik madhoti ulaoni nani uluhon ni Dewan Marturia. Hobartu kegiatan tahun kesehatan tahun 2022 Bamuka hari Sabtu tanggal sia Juli 2022 dimulai pukul 15 WIB di Patupado Payason Rumah Ibadah Manang Gereja Utama dimulai sian wiksada saat wik 12 margat tisoring dan niuluhon ni situa wik. Paupaton sermon punguan lansia hari Selasa tanggal 5 Juli 2022 Patupon ni Huriata do sermon punguan lansia masuk pukul 10 WIB maringana di GSM Gloria Lantai Sada dan niuluhon ni Paditata. Palimahon Dewan Marturia hari Jumat tanggal 8 Juli 2022 Patupon ni Huriata do pertemuan do Dewan Marturia ima seksi sending do seksi musik masuk pukul 10 sia WIB marigana di GSM Gloria Lantai 2 dan niuluhon ni Paditata.
Ucapan syukur bulanan hari Minggu tanggal 10 Juli 2022 papungu piliado hita songon ucapan syukur bulanata tapasahap masian ias niroha songon parbue ni hapor seauta papituhon pengumuman hobartu program kerja ni huriata tahun 2022 marhite tiktingon pinangido tu sude ruas ni huria naso pasahat to pelea tahun asa di pasahat bema pelea tauta tuhuria manang tu situa wik nabe pawaluhon perlombaan sekolah minggu distrik manang tik-tik tambahan tanggal sia bulan Juli tahun 2022 perlombaan cosplay maringanan di HKBP Resort Cibubur. Tanggal 16 Juli 2022 perlombaan tortor dohot vokal grup maringanan di HKBP Podomoro. Tanggal 31 Juli ima puncak acara maringanan di Sopo Marpikir. Ima sahakna akatikting namangihut boy mata jaha na adong di warta jemaat songonima tikting di minggutta sadarion mauliate.
Maredehita Syabukwede nomor 640 ayat sada huhut papungu pelian sada a duhut sada b.
tanah sumurung sian salut roha. Imana mangaramuti ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita. Amanginang nahinaholongan di bagasan Kristus Yesus turupuk dihita di minggu patulu hondung Trinitatis denet dosian suratnya Apostel Paulus tuhuria Galatia bidu onom ayat sada sahat rodi ayat 10. Galatia bidu onom ayat sada sahat rodi 10 ujahahum ma dihita tapayutihut ma di bagasan rohat tabi songonon matar surat disi. Ali yakadongan molotung tarsomong jolma mardusa hamu akka naung taruli di toddima pature-turehon ibana marhiti-hiti toddina labok alay matahod dirim so tung dohot ho tarujun masyuru pamahamu mamorsan akan doki i madalan mangaraduti patik ni Kristus ay molo di paburnang halak dirina habe swadong di ibana si pawototo diri doi ale ganuk ma manakasi ulon nabi dungi tu ibana sa diri ma puji-pujian dada maradopon na asing alay adong diganup si porsanon nabi alai na mambudahon hata ni di mata tamado taruli dinasa parsaulion ni na pinodaan nai unang hamulilu dang hulu di bataliaan ay iyai disabur halak ido gotilonna ay namada burtu daging na manggotil dosian daging na hamagoan alai namada burtu toddi manggotil dosiat toddi i hanguluan sa liling-liling na alay unang marnalu jahita mabahin na dinggan ay namanggotil dohita muse ditikinay anggo so pargali hita nuain atong bitsan sa dihari dope taulaho manadinggan di salut halak alay gumudang ma tudong atta sa porsyaon ido sahatna hamuna manami na nami hobar tu topik na tarsurat di almanak ni Huriatta didok mangulahon na dinggan tu saluhut halak berbuat baik kepada semua orang. Dan apalah maul talapati molosian hata natar surak di topik iate. Dan apalah maul talapati i. Pitor tabo todo odo HP na diduk di batasa darion asa hami mangulahon patik asa hulahu kami nadinggan tu salut halak dang mardia ibar. Dang holan tu inataku berjuau do tinatani halak tarsongonima. Baido dah ate amang kanido alay itap nido dah sotung nadong nasing rupaning tu hamu peinang dang holan tu amat takwa burju do tu amat tani halak ate dang holan tu gelek ku burjuau do tu geleng ni halak apalagi mulu halak batak sisa ada geleng do hitakan itu dah sisa ada anak sisa ada boru sisa ada pakilalaan ido diajarhon uputta adorang so Kristen do bihita. Dung Kristen kita ikon umangat masyani, ikon duminggam masyani. Alay persoalan na, dang persoalan taatusi taboto takas padohan ni lapatan ni topik nakin. Sudiru jol mamaboto dinggado persaoran molo dinggan na di bagasan na rupani. Sudiru makilala molo dinggan persaorani makpakorhod do itu ngoluku. Sudi maboto
Sudiro mampoto molo dinggan na taula. Las doroha. Kan itu. Apalagi edeni Maranatha nakin. Wah, satu langit ate. Na. Ho, ina musetong. Jago do. Ba, adong do pertukuan songoni. Ho, na. Be kamu do tong songoni. Adong ho na. Jago do bah. Tadaro ning mardelan ni halakon rupani ate. Ya. Ido. Lapatan na disi. Taburo molo dinggan. Na taulay kan? Ido dah. Aku yakin semangat do akka Maranatha. Nang pertukuan pe jagor na kiswara na ala disiaw kan ido na. Ido dah. Nata pedang budari na budari sadedang do tawala marporo suaraku. Nuaing agak marporo tik terbudu pe. Jadi mulu terbudu edetai aku yakin masuk do jemito Tuhan mudah. Apalagi karuas tadi mabigi penangkin. Wah, mang tabu nih. Romuse pedita harap marit amang. Mok naya teh namu setong kan. Itu. Dan persoalan kita mengerti atau tidak bahwa kita bisa menikmati keindahan, kita bisa menikmati nadinggan di persoarani, tetapi maukah kita melakukan? Itu amang. Tabo todo dinggan edei moloringga sita mangguruhon. Tabo todo godang todong ta naro tu pestata ala dinggan tabay tu todong tai. Buah molo menitip hita torus. Adong gokon tu hita menitip jodahin. Menitip rojol manggokon apala pamurur menitip majubah nom molosu. Bahasa hak ma tu pestana hola menitip masude jol marupani. Hola namplok mandagudang jol madang adong rupani. Hola menitip mak, ay dakinata. Ay menitip do kadijut tarupaning. Memang songo do koni halak bataki do holong do mangalap. Holong. Ale dia mang hasurungata songon halak Kristen. Songo dia mahita. Molo songo do nakin mangulo nadinggan tu salut halak, kita tahu semua itu. Itu tugas ta. Bahkan adong do halak mandokon mampahen nadinggan dosun hita mananom bibit dui. Dosun manuan same dui bibit songo dia pe me ni bibiti mulu yes doroha dengan bibit natasu ani manang di dia pe tabain asal matutano marparwui di tanga dong na marisuang molo na mangulo na dinggan na manginang danga dong tidak ada dingdad do pakrohna. Nah tapi mungkin dang songon mangaca biate. Pitor dibain, pitor marparbui tidak. Adong do filosofi ni suasuanan. Ya, molo neng hatop hitam manggotil matasuan. Kacang hijau. Ya, holan rod da penang. 2 hari nai ngabui bitapommi. Gabi tugi. Iya. Alay molo tersongon na agak lubang mutik suama jagung manang eme. 3 bulan 4 bulan nai manggotil maho. Manggotil mahita. Alay untuk jangka panjang tanam pohon jati. 20 tahun, 25 tahun akan datang. Parhepeng do hita. Asal mahita benget disi. Itu filosofi ni suasuanan. Dang adong suasuanan pitor disuan. Tertubuh. Holan ditanam jagung sogok termanggotil. Holan disuan petor manggotil sogok ni tidak. Alai adong habengeton di bagasan perdalanan ni natahu basi. Kurian ni Kristus na hinaholongan alai hubering sian sisi na asing do. Ala Kristen do hita. Ikon marsahasurunga do hakaristinot tay. Ido. Ikon marhasurunga do hita songon halak Kristen dot akana asing na somananda Kristen. Manang lebih ekstrim musa sasitong na iko sumuru ngau sian dongaku ala Kristus mangulu diaw. Nah tapi Kristen akadongaki alina boy hujamin di bagasan pakaporsiaon holan diriku do. Dah hola kita do maboto na porsia hita nang amang dongan sahuria na marminggu nuain
dok na di bagasna na mangihuton live streaming on. Dah hola kita do maboto porsedo hita manangdang tutuhani. Dah hola kita do maboto na taulai di sian bulus ni roha do manang adong do udang di balik batu. Kubereng sian sisi na asing sian trupuk tahun ima taringo tu jol mado hajol mau tak hajol mau ni jol mai hado jol mai se do jol mai sungodi do jol mai tua hajol mai di topa de sumurung do de bata mano pajol masian na asing sumurung satu hari dia menciptakan hanya satu orang di Bibil tai holan si Adam do pesa dari di topa hari papigao teh hari papigahon bah songona adong do jol mate hari papigao do debata di topa teh mano pajol ma hari panopon ido holan sedari holan satu makhluk diciptakan ale molona asing jadi mahu suasuanan jadi suasuanan sudi 3 juta 3 miliar jadi suasuanan jadi mahu papahanan jadi 3 miliar jenis papahanan pidung na martonga-tonga langit dikina di laut tapi manusia hanya dalam 1 hari ke-6 berarti Tuhan tidak main-main menciptakan manusia amang dan mergai-gai di bata manop pajol mai dan asal-asalan di bata manop pajol mai dia benar-benar membentuk jol mai tumiru rupata tudos tu pangalahota cukup lama Tuhan menciptakan manusia berbeda sian na asing itu makana sasitong na mula pinikiran gudang do taring itu ilmu kemanusiaan wae ya taring itu jolman gudang do pe nasotatu sih ya do di abad persitongaan di ke-19 sekitar tahun 1850 sih ya mai tabo to do Charles Darwin nate ya teori evolusi na di do ibana mang bahwa jolmai sian mangki haduk do mandokon herek ate dan tabu da sian mangki hita semanang sian herek kan begitu ternyata dia meneliti itu bertahun-tahun di do ibana ma dan hodang holan sada daerah diteliti ibana sadu tu Afrika diteliti ibana oh ternyata manusia itu dari mangki do HP ala berevolusi ibana dan cukup lama akhirnya hereki setabi berevolusi maibana gabe jolma purba halama dang marga purba dah manusia purba manusia dahulu kala dungi terus berevolusi terbentuk manusia sama tu hitan wain dari sudut anatomi memang mirip do hita inang mirip ati amang mirip secara anatomi mirip tabering maju kan baga do mulumar kacamata hereki wah dilatih pe kan atau topeng monyet na diorai pemerintah noain kan hirana betul-betul do jolmai oh hinetong holani ba setabi ba pahapahanan deui nah tapi sasitong na hudok matuhita nang tohoy nang tapi gurang halaman dokon ulu do tohoy ba habi nang toho rupaning boy do masai jala gudang do halak mempelajari tayang jolma oh ternyata manusia ini homo homini lupus manusia segara atau dengan sesamanya masyalangan do hita taring tu jolma ido ubahen hapur syokku madok ido ubahen naroku Tuhan Yesus Kristus tu hita asa paulakon jolmai songon jolma na perjolo na ditopa di bata asa gabi jolma na jolma jolmai molumuru kita tehe guarnia haru tadokon bi
untung kan. Dan pula di julu-julu nak pula hudoko nih. Gitu kan? Dak kaya tadoko nih, jolma, nah, dang tadoko nih. Tadoko maju melumur gitu, jolma, nah, dang adongi. Alai gudang do jolma memang, dang sadar be, do hajol mokon. Songo dia do hajol mokon. Ido makana molo pinak notan nakin, nata hujahon nakin amanginang. Alai kadongan. Molo tungtar somong jolma mardusa hamu akan nataruli di bagasan toddima napature-turehon marhiti toddi nalabok alai matahod dirim sotung dohot ho tarucut. Ternyata kita orang Kristen punya roh Tuhan. Di bahini natino pada di bata do hita. Molo di top pada bata hita. Berarti ada unsur jujur do hudok konon. Ada unsur debata di bagasan nguluta. Songona hudok nakin dang marmeam-meam debata manopa jolmai tidak. Tapi justru debata begitu serius manopa jolmai. Asa benar-benar jolmai gabe dongan na di portibion. Dan gabe alone debatahi tadi portibion namanginang. Jala benar-benar do diciptahon di tempah jolmai asa benar-benar terbentuk jolmai, terdidik jolmai di boto isi ibana. Ido ubahina jujut tabigi hatari di bata. Sian narubi satu nuaing saya dipaluas di bata dohi kalau menangihon hatani di bata asa terbentuk tunadumenggan na yuli di jolmon asa di boto masongon atar surat di sonakin maisiurupa mahamu mamorsan akan aduk doki dungi molo di pabur nang halak diri na HP so adong di ibana di paut si paut oto doi di paingot hita. Tuhan tidak pernah berfirman kepada binatang, maaf. Dak kia debata berfirman tu suasuanan diam. Tu isedo debata berfirman tu jolma. Ala buah ido donganna. Jolma ido donganna. Nah tapi debata markatai makuling marhiti akas natinopa na asing. Tu jolma do di pasahat hatana. Dang tu na asing. Di baheni asa taboto bahwa jolma ikon sadar do na jolma ibana. Dia tidak Allah dan dia bukan maaf na asing. Di bahini songo dia do hita jolmaon. Itu makana adong do cerita, ale cerita do amanginang da. So tung dibawa kamu teroha. Ya. Adong ma sahalak ama di pertikian na perpudi ngarit malas beibana mar minggu. Ala dibereng holan tabu-tabu bigiur do hatani Tuhan ininna. Ujung na penasaran maibana. Dituhur mahuda. Ya. Dituhur mahuda. Las diajari mahuda non hatani Tuhani. Dido ibana ma. Molo hurok haleluya mardala kodahinna. Baulu retong hudon. Ate. Haleluya mardalan. Haleluya mardalan. Haleluya marikat. Kencang. Moloso amen. Haleluya. Amen. So boido dilatih. Ya. So ini terus ternyata nggak sampai setengah tahun ngajatu si hudobe. Haleluya, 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 amin, berhenti, sodok. Dungi dibereng dongan nama, ayah waduh gabe amatan, udah nama dongan nama katai. Dungi, ayah di kari jumlah, toy mak, udi botodo, hatan itu hanilai. Kalau nasi terdiri nama hudaudina. Ahamun dan udah coba mu.
Songo dia. Bae mak molo dok ke haleluya mardela dihna. Ido jadi molo pason dok amen nina. Oh ido holanda do ido. Ido tong, ido pitong dah na. Ai gejeng na yon. Dicoba mak. Haleluya. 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 Amen. Tebu. Ide na busur kan ido halak kita. Haleluya. Wah semangat mai bana semangat. Haleluya terus. Amen. Berhenti. Ternyata di sedetik dipakai ba namanya haleluya haleluya alani tabuna dang bidoto be merdel lupa dia hudon HP Nebia dan HP Huda tu uluk ate tohida manghiti ai persi dulu sanggul hamu dah wah ate anggu hami dang adong Huda di hautanami kan dituba dang adong Huda teh di dulu sanggul dah dong Nebia dope hudon tu uluk ditiki masuk ibana hudon Roma uluk sonon, mangakak mau hudai cicing, lari sagugu-guguna, bingung mamatai. So ina, dang barang otong dari diboto so na, HP neng jorok nama lobang, lobang ina, barang diboto hudaon, dia mah lobang barang adong, HP tersunggul mah, neng jorok nama, neng jorok, emang Tuhan. Tersunggul barang. Ikon amen. Amen ina. Pas masuk. Melu aduh habena. Haleluya ina musik. Malibu. Ulu disogoni hitam. Iro makanamang dang tu pahapahanan di lode bata. Hatani Tuhane. Tu jolma. Karena jolma bisa mengolah pikirannya. Bisa mengontrol emosinya, bisa memakai emosinya, dan hati-hati juga pikiran kita bisa jahat. Asa molo ditaringo tu hita hatani di bata na paulak kon hajol mau taido tu hajol mau nasa sitong na songo na tinopan di bata. Alam merdela do hita ditiki terbatas di dok do dang manotong ngulu ni jol mau. Terbatas hidup bahina didokon bican sadi hari dope didok dia 10 nakin didok nakin dia 10 atong bica sadi hari dope taulah manade tu ise tu saluhut ale gumudang mang asa buah asa gabi percontohan persaurat tahun itu dah tahu rubah ai Kristen mula-mula ido kompak nasida jago rubah halak Kristen ni asa taboto songo dia mamakitiki aisa tokki do pertikiat tahun jala martiti do sudi atong paketikim ya cintailah sesamamu seperti dirimu sendiri nina dungina badua hon diduk unang murah-murah mangabian anak Tuhan tidak murah-murah mangabian. Dang tipikal ni anak ni dibata nama ngabiani. Didok di ayat 5. Alai adong diganup si porsanon nabi. Lapatan na kita masing-masing punya pergumulan. Unang mangapia ko tu halak inang ala ujago sanggul na daw. Unang mangapia ko mang ala ladit jas ni halakan daw. Unang mangapia kita tuna asing ala sumurung artana jangan. Masing-masing kita sudah dibekali Tuhan dan diberikan Tuhan kemampuan menghadapi banyak hal. Alai nama bodaun hatane di mata tamanu taruli di nasa persaulion di napinodaan nei lapatanna dapo tanpa pasu do halak molo diulahu pudai una kamu dilu dang ulu di batalian iya ini sabur halak ido gotilonna atong unang tahakimi halak taulah menaringkan biarkan orang lain melakukan yang dia lakukan alai kembali tu ayat saya molotar somong jolmai mengulah dosa hita nong taruli ditodin di mata paingot ido ubahin nadinggan parsorani gabi masih paingotam mahita
Didok de walu musenakin aina manabur di daging na manggotil siya daging na hamagoan alena manabur tu tordi manggotil do siya tordi i hanguluan na sa liling-liling na jalan aparpudi di Asia didok atong alay unang marnalu jahita mabahen akan adinggan aina manggotil do hita muse ditikina anggo so pargali hita nueng amanginang taulah manadinggan otikpe sedikit Abraham Lincoln mantan presiden Amerika heado mandok songonon jika masing-masing orang melakukan yang baik walaupun kecil molo di papungu sudi ngabelgai baik tarum songon anak ni di mata hita songon yanakon nahita baik tarum bahen tupakmu asa dinggan sudi na pinasaha ni di bata na tu hitam atong taula manadinggan dang marisuang ulaw na dinggani jupang tadui haduan ditikina dang tuau tugeleku dang tugeleku tupahupuku dang tupahupuku tunini manong nonokku ali dang adong nonokku teh nini dua dong ala dang adong buru kuru banding ate ya saru padu hami doa masih majutak doa mengesiti dang adong nono nami aduan nini nami doa dong ate dan dirikui atong molona dirit tadui daulah homadadenggan dang tuau tugeleku tupahupu dang ditutup dibatasi malolong na dia akan mangulaw na dinggan tapatu pamay matanyang mahita Tuhan debata mola tema di pasat rohanami dipakulingi ho hami Tuhan di bagasan nubason marsaur hami di bagas joromon masihol hami pajupang dohot ho daputan gugu hami marhiti hatam margugu mahami patupahon hatam Tuhan tod di mana pay ngotok kami asa toktong hami mabahin manang patupahon akan adinggan gir-gir donyan tod di ihalay gali dagingi dibahini Tuhan pagir-gir tod di nami lehon las ni roha di hami pasu-pasu hami asa terbaik kami nadinggan Tuhan otik sosadia natar patu pahami i napos dorohanami di pasu-pasu hoi Tuhan makorhon nadinggan dui di perdalanan ning ulu nami sahatu sudut na mangihut dingulu namion ali yamang urubi mahami asa toktong hami di bagasan lomo ni roham parguguy hami jupagali hami ajari hami jupa mauto hami lehon las ni roha di hami jupa marsak hami asa sikop hami Tuhan patupahon lomomi hobar tu na didok mi mangulaw na dinggan tu salut halak di bahini todim na badiyaima na margugok kami ali Tuhan asiroham pasu-pasu hami ruas ni uriam pasu-pasu akadongan namin na di bagasan persahiton amang manik damanik inang damanik buru bangun inang tapubulon buru napitubulu Dionysus hutagalung amang Jim manalu Grace buru siagian inang nababan buru tobing Melanita buru lubaturuan ragudang dopi akan naso huguari hami namar sahiti dia karuas ni huriam tarlumubi di pangotak ni covid na sa adong dope ali Tuhan jama pamatang na pasu-pasu ubat na si panganon na daging na todina asa bui dapotan gugu na sida Tuhan malum na sida sen parsahitoni tatap sihol ni rohana sida Tuhan asa malum tibu na sida sian parsahiton nai urupi hami dia ka ulon nami bi tupahin asa ulon nami pasu-pasu Tuhan akan nahula hami asa gabi pasu-pasu di hami laho manguduti perdalanan ng ulo nami gabi sikop ngulu nami Tuhan ala dong di pasu-pasu ho akan niulan ni tangan nami dongannya kaparhaladom ng panitia do sudi tehenat peduli
Dia ka program-program ni huriam. Terlumubi di tahun kesehatian na sedang berlangsung. Ali Tuhan, pasu-pasu mas setiap acara na pinatupa ni huriam. Jala homa toktong marjuluani aka kegiatan ni asa tar pasu-pasu saluna jupang las ni roha di gadup akka ulaon manang pakubasioni nang di akka kegiatan na posobulung do remaja ni huriam di parheheon na sedang berlangsung dope suang sonima di punguan ina Teresia nanang borhat marsugut laho mardalani Tuhan menikmati parsauran nasida tu Bali nang nasida pe homa toktong na madjagay pamatang tordina sonang so ribu-ribuan nasida Tuhan markame sonang nasida di parsauran nasida di punguan kori rap nasida Tuhan mamuziho atong sanaborhat sa tunamulak homa toktong na madongan nasida hipas-hipas nasida Tuhan dengan perdalanane pasu-pasu akadongan nami na sa toktong makirim na masihol diragam ni sihol ni rohana sida da kaya nakon nami na mga luluy parkarejuan na da kaya nakon nami na mga luluy aka parsikolaan na duminggan muse dia kana masihol di rokap leho marokap daing doto di nasida molohona patu pahoni las dorohani akaruas mon Tuhan nang dia kana makasiholi hasosorang ni danak ti pardongan saripeon naung di jalon nasida siako ali Tuhan pasu-pasu bortian ni akaina naung marhasohotani asa suan di bortian nasidai danak na hinaholongan roh nasida asyak kodo haroroan ni danaki di bahani patu pamay Tuhan mulutung pe di pualoso nasida berusaha merubah dot aklana asing parhitiam mo may Tuhan di bahani tatap sihol ni rohana sida mulutung pe arong siya kami Tuhan na saya toktong di bagasan na hurang dingkan parsauran na saya toktong di bagasan na masyohosoman ali Tuhan dami mima lihat di hami asa masirupa kami matupahon akane dinggani holang masya kami Tuhan akasahit partodion na manigay ngulu nami alay solot madihami Tuhan hahipason ni partodioni hobar tulomo ni roham hobar tu hatam mahami marparangi asa dinggan saluhna ali amang ragam akan si patupahon nami pos rohanami rap dohot ho hami patupahoni alay jumulu masih sadusa nami amang asa tamahami dadupamu asiro ham jalo mahami mangasaon Kristus Yesus nungahu pasatami tangyang namion amen mare demahita los tapasahat mapiliata Tuhan
kita. Tatanya kon mapiliata martanyang mahita. Ali di batama namin na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan, dohot nasa ulibasan na mauli utus. Hupasatami masyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gebi uap na ucus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti, asa huparhasya kami pilihanon, pati bulhon harajomu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami gudang ni sinon lehon mitu hami. Asalam gir-gir hay madok mauliati tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliyaman namin na di banua gijang, say pinurbadia maguarmu, say Roma harajonmu, say saot malomo ni roham di banu tungon songon na di banua gijang, lehon matuhami sa darun hanguluan siapari, si sa madusa nami, songon panisa namin di dosa ni dongan na mardosa tuhami, una kami tugihon tu pangunjunan, palua mahami siyan pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaor hon madamena tu todim. Selamat hari Minggu di Batama masuk-masuk. Selamat hari Minggu di Batama masuk-masuk. Dua. Ya. Selamat hari Minggu di Batama nama masuk-masuk.
Ya, mulai temadi song leader nami, dihamu amanami doh inanami song ni ruas. Na utusan sian wik tabe na mengikuti technical meeting, kita pajup marpungu